Mbabwate Lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo Web Design. Mbabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria Charcoal Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, naboigo na Green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Enyega ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Oirire buya naende omwanche omorigereria o Getembe TV ase chingaki echi iga chia bono morogoba ekero yaragire chinsa ikomi chia bono morogoba nekerongo chia gokoyaretera ase enchera y'obweng'e kegima nekero tokobwaterana na Elvin Nyaboke korwa ase omonwa bw'ebimanyero Kevin Ongeri koenekia chibicha na eriogi yagoikere ase enchera ere eyabene nkorokwa Matilda Obaigwa Na nekero ngochaka ekeonga chinsa chia bono morogoba, igo ngochaka noroboti rogoichania, ekero bono abanto babere rituko ria rero mambia banyara gosiria amagima abo kobwatekana nomobasokano omobe oyonyara gokorekana ase chinsemo chia daraja mbili. Koreng'ana na kirori nigo bono erori enene yare korwa ase obogatigati bw'omochie obosongo yanyara gosiria oboroso, naboigo yacha gokorobania. Yacha okorobania abwo barenge abonchorere, naboigo abana bodaboda abwo bono abande banyara gotigara ne chingoma chintindi. Chibicha echio buna chiariganire nomoriketo Uncle Dipon Asanya. Mobagi. Eh, kwanza natoa rambirambi zangu kwa wale ambao wamefariki kwa sababu ya janga ambalo limetokea katika soko yetu ya daraja mbili. Ama kweli ni kitu cha kuogofya sana kwa kaunti yetu ya Kisii yote, kwa kuwapoteza watu wenye manufaa kwa jamii. Kitu cha kwanza naweza sema katika barabara zetu zimekuwa finye sana, na hivyo ningeomba serikali yetu kuu ifanye upanuzi wa barabara zetu ili kwamba kuwe na barabara maalum ya magari makubwa ambayo yanapitia yasipite ndani ya town. Na pia ningependa kaunti yetu ya Kisii kupitia kwa Bwana Arati waweke vizingiti katika soko hii ya daraja mbili, kwa sababu tumeona akina mama wa nyanya wameathiriwa sana. Jana venye tulikuwa hapa, hii gari ili fail brake kutoka hapa huko juu. Huyu jamaa amejaribu sana, lakini kulingana na barabara mbovu ili chance ikaanguka na imeumiza watu wengine wamefariki. Hii barabara imetupea shida. In a bracket of 2 months, hii ni accident ya tatu tumeshuhudia. Hii serikali yetu ya kaunti inafaa kuongea na serikali kuu waone vile watatengeneza hii barabara. Ukiangalia hii barabara haijamaliza mwaka tangu, lakini hii hapa imekuwa ni black spot. We are missing our people each and every day. Trucks zikifika mashauri lazima ziteremke pande hii ya chini. Shida yote ikitokea unapata hizi matruck ndio zinaua watu kwa hii barabara. Sasa ka town zote magari ya trucks hazipiti katikati ya town. Watenganishe barabara yenye matrucks zinapita na gari zingine zipite pande zingine, na katikati ya town watu wako wengi. Gari ime lose control, imetoka juu, mtu ana Mwancho omorigere kobwatekana noroboti oyo orwo oyore omokomanda bw'abanyanyimbo korwa Kitutu Central Sub-County omonyekanete buna Mr Kazungu Charo nigo bono anyara koenekia omobasokano oyo nekero bono anyara koboria abanto banyare gotwara obotoereru ekero obo ekero obotuki bwachakire naboigo nigo atebire abanto batige kooneria chipara mbarabare basoe ase echiro erosirie erigokiania emebasokano obuna eywo koreng'ana nere babere nigo obanyara gosiria amagima abo ase abande goika ikomi na oyomo bagendete korwanera amagima abo ase enyagitari ao ase obochie ase omochie obosongo. Kwa majina naitwa Kazungu Charo. Mimi ndio Sub County Police Commander Kitutu Central here in Kisii, na leo mwendo wa saa 2:25 tuliweza kupata ajali mbaya ambayo imetokea hapa daraja mbili. Daraja mbili ni mahali ambayo iko na watu wengi sababu kuna soko kubwa. Gari aina ya Tata ambayo ni Canter iko hapa nyuma yangu iliweza kupoteza mwelekeo, na wakati ilipoteza mwelekeo gari hilo lilienda likagonga magari mengine mawili, Toyota Prado na ingine Probox, na katika harakati hiyo tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Mmoja ni mama na mwingine ni mwanaume. Vile vile, mbali na hizo gari tatu kuhusika katika hiyo ajali, kuna bodaboda 4 pia zilijikuta katika harakati hiyo ya kuumizwa. Bodaboda hizo zimeharibika vibaya, ziko pia hapa kwa kituo hiki cha polisi cha Nyanchwa. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali, wengi wao wakiwa wamepelekwa hapa Kisii Teaching and Referral Hospital. Watatu wao wako hali mbaya, lakini tunawaombea wapone ili waweze kuja. Na cha msingi ni kwamba tungeomba wananchi wetu, daraja mbili pale ni kweli ndio tunapata mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana, kwa sababu sisi wenyewe wananchi wakati mwingine tunaenda mpaka tunaingia kwa barabara. Naomba mahali kumetengewa biashara ya soko ifanywe soko na watu wafanye biashara zao huko, na mahali kumetongewa barabara iwe tu ni ya kutumika kwa barabara. Mwanche omorigere nekero ense engima egochengera rituko rioko egochengera ewiki yokogonkia abana b'eng'werere, nigo bono aba abare abakori emeremo b'obochenu korwa ase enyagitari ya Keroka bono banyare gwesokia na koboria abasubati bonsi baria babwate abana ebing'werere banyare koenekia babwatire amachiko chingaki chiokobagonkia nekerenga nkeri banyare goteba buna Nigo abasubati babwenerete kogonkia abana babo ase emetienyi emetang'ani eria ere etano noyomo, erio gokiania amarwaire aria gochia ase asaga na abana abake ase amatuko a bwango iga. Rosemary Otiende, mimi ndio mtaalamu wa lishe na afya bora katika kaunti ya Nyamira. Na leo ni siku ya tunasherekea kama Nyamira County wiki ya unyonyeshaji. Tunahimiza wamama, tunahimiza jamii kusaidia wamama kunyonyesha watoto kwa miezi sita ya kwanza, kwa sababu kunyonyesha ndio inasaidia mtoto awe na afya nzuri na awe mtu mzima mwenye ana, anasaidia katika jamii. Lengo kuu la wiki hii, hii huu mwaka tunasema tunataka kusaidia, kutengeneza mifumo katika jamii ambayo itasaidia wamama wanyonyeshe na waendelee kukuza watoto kwa njia ambayo inatakikana. Hiyo ndio lengo letu la hii mwaka. Kila mwaka kuna lengo, yani theme. In English I'd say the theme for this year is create sustainable support system. Hiyo ni mifumo ambayo inadumu katika jamii, ndio tunataka tutengeneze. So kwa jamii tunasema wasaidie wamama kuwa support ndio waendelee kunyonyesha watoto. Kina baba itakana tukue karibu, tusaidie wamama wanyonyeshe kwa muda mrefu. Wale ambao wameandika wameajiri wengine kazi, mtakana pia wasaidie mama ambao wako katika area yao ya kazi waweze kunyonyesha watoto kwa miezi sita na kuendelea wakipeana chakula ya afya katika miaka mbili ya kwanza. Hilo ndilo hiyo ndio ujumbe wangu kwa hii siku. Tunasema bonding kwa kizungu, kwa lugha ya kimombo. Kubond inashikanisha mama na mtoto pamoja, na kitu kingine inafanya mtoto anakuwa na immunity, yani ile kuzuia magonjwa isije ikampata. So ni vizuri pia tuna prevent through kupitia kunyonyesha watoto the first six months. Na korwa ase eserekari enene nigo omorai bw'ense omosike William Ruto bono anyarire koria eira y'ogocha konekia buna ensemo y'okorigereria amang'ana ye chinguru chi'omorero gose estima ase ense ya Kenya yanyarire koenekia buna abakenya banyorire estima eisaine. Aya iga nigo anyarire koyakwana ase egeikaro ekio banyara gotwara nebiombe bitari ebieserekari ase omochie o Nairobi nekero agoteba bono abakenya abange babeire bagwetera amakong'u ekiagera chinguru chi'omorero chire ase ense ya Kenya nchire goisana. Parliament should not decide, should not be deciding matters to do with executive uh, functions. We cannot, you know, we are operating at, at the age. I think last month we had the highest peak consumption in Kenya's history, a new, a new, a new high because of all the things you people are doing in industry and others. And we certainly need another 5,000 megawatts into our grid sooner than later. And I have given instructions to the Ministry of Energy, and I've given them policy direction. In spite of what Parliament has done, we, are, we have opened up that space for power purchase agreements, and we are already negotiating with many of the players in that, in that section. We are also looking at other power alternatives, uh, including nuclear energy and all the other uh, power sources. So that, that conversation is going on. Um, my direction to the Ministry of Energy is very clear because there are industries that cannot come and set up in Kenya merely because they look at our grid. They possibly could need a thousand megawatts and they can't find it. So they go and look for other different destinations. By God's grace, before 2030, we should have doubled. And 2030 is not very far. Maybe, yeah, we should have doubled the grid. Gotigana nayio ekero abanyanyimbo ba keroka bakoragwa nomokomanda obo Tobias Ombina bagendererete nobonyabi bw'amariogo y'ogotindi. Nigo bono rituko ria igoro banyarete konaria chiguni ikomi echio chikageire gotwara enyasore erabe goika chikilo chimibere na emerongo ene. Chiguni echi iga nigo bono chiabogoiri negari yarenge korwa ase omochie o Bosongo gochia ase omochie oria o Sotik. Koreng'ana na abanyanyimbo abwo nigo bono batebire nigo bagendererete nesabari y'okoenekia buna banyare gokora amariogo y'ogotindi korwa ase chinsemo echio ane mono koraika ase orogongo rwa Gusii. Korende baria bonsi banyarete kobwateranigwa neng'ana eyio nigo babekire ebiara, na ekero chigunia echio chigendererete gotigara ase egetaseni ki'abanyanyimbo obotuki bwachakire. Nase oroboti oru mwanche omorigereria na ngokorera ekionga chinsa ikomi chia bono moragoba, korende nekero ngokoboria ayio nayende amange noyenyore ase enchera eng'ikeranu kegima, gekoraga chinsa ibere naboigo chinsa inye chia rero moragoba narache koretwa asore nere mokate Enoko. Ase bono genda gotigara ime ya Getembe TV ekero ngochia gokwa gose ekero ngochia komobogerera ere onkorogo nomoroberi oye bw'ekerorano. Bene nyaboke korwa ase omonwa bw'ebimanyerero na inche nkorokwa Matilda Obaigwa. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omanyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyiga obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ase egeka ki'emiaka emerongo ene na kianda, ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabeire nomogusii na gokinia omogusii ase enengo yaye. Yabeire.